patang Bang mintak ka den bali rokok. Kini ko upah tukang lo Bang mintak ka den. Bilo panen tu? Weh, ayo mangasai, boy, ya. Ah, sia itu? Ah, sia tu? Eh, latiah. Salah-salah den jo. Dulu sudah den mak di sekolah tinggi. Den bae cabut sekolah, den nak masuk-masuk aja. Ini model ko jadi deh ko. Baa lai ko, baa lo nasib suak anak bini ko makan. Maengak-engak wah. Ari jam bara dang ko? Beko nak digaji urang beko heboh lo. Sampean karajo ko dulu sangenek. Salasai ko beko manimo gaji ang. Tu mako disuruah urang sekolah, wah maengak-engak jo, ndak amuah sekolah lah, karajo kuli kasa kasudahan e. Baa kiro ang tu. Elok-elok karajo tu, Tek Yuang. Kan elok, kena banti karajo dia. Ah, banti dah lah. Gaji mah ya. Potong kena dia. Aja gaji kalau takah ko mode ko 40 tingga ko nyo lai sahari. 40, ado 70 lah kurang kini. Tadi patang kan perjanjian kito kan 50 ah. 50 ah. Kan takah ko kan jam bara ko. Jam 4 ari ko lah kalua. Ah, tingga 40 lai. 40 kali 20 kan lumayan. Dak banti karajo, keluar gaji dai. Kita gaji bukan banti. Ah, jadi beko mintaan, tanang lah. Ado lah karajo dah. Ndak karajo lai dah. Ndak, banti karajo lai, rugi lah kau. Ah, jadi nah, kito tamu pulang je kito lai. Ah, nah. Nah. Gaji wak saya minta. Beko nah. Ah, ya, pulang. Manya buah itu. Manya si Taufik tu. Aduh, mah, eh, manda. Iyo, Pak. Kok lin nampak karajo kito dek beko tu? Tadi aja lah, pihak aja minta lah, mati aja lah, ya, aku. Ah, pulang dulu. Ade. Beko ado mintaan. Banyak lah gaya, eh. Karajo sangeneknyo. Tangan sambuah lo tu bagian. Mati lah, eh. Deh, lingkaran yang baduo tadi tu, lai salasai karajo tu, eh. Kulo jam bara ko urang nampak batang iduang dah. Iko minta gaji banyak lo tu mah tu. Aden cai aden deh. Eh, Bos. Eh, yo. Iyo. Ah, karajo lah salasai tadi. Oh, yang ladang tu kan ado sanu lai mah. Ah, yang saparampek lai tu mah. Ya. Ah, salasai. Oh. Awak karajo ko ado awak ko. Tu manga duduak. Eh? Di bawah, di bawah, di bawah, di bawah. Lah buliah duduak di ateh, eh? Samo tinggi lo jo awak, eh. Iyo. Iyo, iyo. Awak lah babos tadi mah, ya? Iyo. Tu bah, lah siap, lah siap sudah, ya? Alah, tapi ado kanakan ko banyak lo gaya, eh. Awak mah mintak banti ge, eh. Tapi mintak gaji, eh. Eh, karajo, eh, 2 minggu 5 ari. Ah, baca ko, ko tu. Eh, tadi lah manggabo tu mah. Lai sabana lah sudah palak denai tu. Alah, kalau si bos picayo je lah ka ambo. Ko mentang-mentang ndak ambo pantau bantuak, ragu je ambo, Pak, eh. Eh, jan batele-tele, urang lah tiok ari karajo sampai bapaluah dingin kalua. Aden, kalau karajo dari dulu lah ado, kini ko, mulai dari korong anu, korong olo lah dikarajoan. Oh, Koto Gadih tu lah dikarajoan lo dah. Ah, Kutaji lah pernah lo tu mah. Karajo ko dari ujuang dunia sampai ka mai ko lah dikarajoan ko mah. Dari dulu karajo ko lah ado juo. Oh, sabana e ko? Picayo je lah. Tunggu sabanta lo deh. Oi! Bajanji tunggu sabanta lo. Indak lo awak punyo pitih kiro e doh. Tak sabanta ya. Ayalah. Duduak sakali. Ado ka ambo kecek, duduak sakali. Eh, tadi basuo di bawah. Iyo, tadi, kini duduak sakali. Ado ka ambo kecek. Tu lah ndak baa ko? Ndak baa. Hah? Ndak baa. Lah setara kito. Ah, baa lah, iko setara, setara. Duduak sakali, duduak sakali. Ado ka ambo kecek. Hah? Ambo iyo, Bos. Hah? Cuma Di rumah tu, bos, lah. Di rumah, bos. Astagfirullahalazim. Iko lai kecek-kecek urang di dalam TV tu lo ko mah. Takuik istri lo kiro e. Indak ado ambo takuik. Jo bini ambo takuik, ma ambo takuik jo bini. Ambo ko sabagak jo bini. Cuman, tadi ambo ambiak pitih, ambo titip kan. Ah, beko lah ambo mintak tu deh. Ai, tuan kito bajalai-jalai. Yo. Tadi yang kamanakan ambo tadi tu, pitih e, 7 kali 20. Weh, 2 minggu 5 hari karajo e. Yang ambo kan lah sabulan. Jadi, jadi, beko ambo bayia, tanang. Kalau gaji ambo kan jalai. Jalai lah, lah. Bara? Gaji ambo kan 120 ah. 120, tanang lah. Ah, eh, lah. Beko ambo, tapi ambo mintak lo, pitih ambo tu ambo ah. Ah, iyo. Capek, capek. Ah, tunggu siko ah. Ah, iyo ndak badatang ko dah. Auih lah. Eh, iyolah, baru pulang di ladang tadi ko mah. Ah, iyolah, ndak babaso tiok alah je dah. Potong gaji lah. Ah, tak usah lah. Kalau ndak ado mah potong gaji, ndak ado gaji lah. Ah, iyo. Kalega. Aia bapotong tu gaji mo. Iko mode ko, iduik ko iyolah susah. Eh, iyolah, paja ko kepeang lima lo lah, tak kecek di udah rumah. Diracak rumah paja ko. Ado ndak yakin je dah, tahu kuat tak ko. Ah, iyolah, ilah, ilah, ilah. Macam-macam dunia kini. Awak laki-laki ko, awak mancik pitih, ndak urang rumah doh. Mano bodoh bana. Iko ko kamanakan ko masai den ko mah. Tapi baa lah. Weh, dek bos den je nyo. Lamo lah tu. Ado nan auih dia. Pacaro lah ko. Aku kan terus menunggu sampai engkau tahu. Yo, ado bapitih ko. Antah lari, antah baa awak kini ko. Sibukan lah paja ko ni. Apo kecek bang tadi? Cubo kecekan sakali lai. Mintak a bang tadi? Mintak pitih bang jo awak yo. Kecek bang den ko bataranak pitih, patang bang mintak ka den bali rokok. Kini ko ko upah tukang lo bang mintak ka den. Bilo panen tu? Uwek. Ayo marasai, boy, eh. Ah, sia itu? Sudah. Ah, sia tu? Ah, tunggu sabanta lo, Dek, tunggu sabanta. Ah, ado kota abang lah. Sagan bang ni, sagan bang ni. Capek kamari liak. Ade, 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 ade. Capek kamari liak. 5 menit. Iyolah, naiak se emosi, ado je nan mambuek naiak emosi ko. Pitih lah. Kok lai bataranak pitih, mun ko tuyul ndak ado. Den agiah se pitihnyo. Ko tuyul ndak ado doh. Ayolah, cayo. Kalau takako, baa bos kini ko, ibo dah mancaliak bos, bana antahlah, jadi. Jan disabuik manang-manang, bos, sagan. Cayo. Kalau takako caro, eh. Ayo, ka dikecek angka baa. Disuruah sunaik sakali lai. Eh, takako, ayo, malu den, malu den. Jan disabuik manang-manang. Hah? Jan, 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 jan manang. Masa awak di ari-ari ado padusi? La ilaha illallah. Payah mo manang. Hah? Agak-agak payah ko, ko. Oh, ai, ko takako caro, eh. Aden beko den kecekan ka bak si boy tu. Den kecekan. Jan, jan carito-carito urang nak. Hah? Jan carito-carito urang. Ndak, ko takako caro, eh, boy, ko iyolah pas susah awak dek ko mah. Biko mo bayia, tanang se lah. Awak diagiah di rumah, yo. Jan, yo, yo, yo. Tak, aduh. Ai. Susah mangecek, eh. Tu baca rumah ko. Ah, biko ambo bayia, biko ambo bayia. Ambo turuik. Sabana, eh? Yo, ambo turuik biko. Apo ambo pacikan? Biko ambo turuik ka rumah ko. Kanakan ko ndak bisa dibanakan ko doh. Tadi lah marabo mah. Marabo eh. Yo. Nah, biko ambo turuik ka apo ko? Tunggu ambo di apo ko. Iyo, bana ko ah. Iyo, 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 iyo. Serius? Serius bajanji ambo. Oh. Ah, tapi yang bana ambo jan sabuik urang nak. Awak duo tahu. Kalau ndak bayia ko ka sabuik neh. Jan disabuik. Bakerak. Baduo duo. Ah, biko. Bayia. Nah. Tapi nan sabulan satangah tu jadi tu ah. Iyo, sabulan satangah. Alah. Ah, tapi jan kecek urang ah. Ade. Ambo ah. Ko sagan ambo. Ade ko takako, acok-acok takako nak baa ko. Ah, la ilaha illallah. Eh, ka cayia den ko. Eh, lah nampak lo den, den anak buah awak kanai pegang dek bini. Baa lah caro tu. Upah di sabulan, sabulan satangah jadi ah. Kama lo pitih ka dicari lo. Apo awak kanai agiah lo di urang rumah ah. Eh, tapaso lah turuik rumah tadi lo. Pado tambah kanai pegang awak. Sia lah paja nan cibuak ko, eh. Lamo bana nyo ha, 5 menit kecek den tadi, tibo-tibo e doh. Ko nyo ha. Dek, alah, Dek. Peganglah Bang, Dek, Dek. Sia tadi tu, tu? Anggota Bang, Dek. Yang ma yang baladang tu, yang mintak pitih tu? Iyo, Dek. Pi karajo ndak salasai, pitih lo mintak. Bang tu namo se dipatele jo pakarajo Bang tu. Jo tukang Bang tu namo se Bang dipatelenyo. Den tak ka mambayia gaji e doh. Ndak ka den kaluaan pitih sampai sia kalah e untuak e doh. Den danga dek Bang. Apo cek Bang? Baima-ima den, den Bang cemeh den yo.